Таиз столобурдо, кудӥз вылэ лобӟе. Вот, кельшиз мыным со, сюлэм амра со пала кыскиз но, соин мон тае быръи вал. Пиослэн вань гондыр, отын вань на и валъёс вань на. Оло, ӧрӟилэн пусэз ик юрттӥз Павел Смирновлы чузъяське кырӟан, кырӟанзэ вылӥ дунъятыны. Кылъёссэ но крезьгурзэ ачиз гожтӥз. Кырӟанэз бордын кык ар тыршиз. Пичи дырысеныз азьпал улонзэ ожгар удысэн герӟаны малпа вал. Тазалыкезлы луыса ӧз пӧрмы. Озьы сюлмаз каръяськем ожгар мылкыдъёссэ кырӟанын шараяз. Ваньзэс со паймытӥз, малы ке шуоно, вань кырӟанъёс одӥг кадьысьгес вал. А милям воксё но воксё мукет. И ми сразу, куке ӧтчам ни вал, валаськом вал, что или та кырӟанэз адями пушказ лэзёз, яке уз лэзё. Вот. Или со кытын ке улӥын луоз, самый последний интые басьтоз, или кытын ке вылӥын луоз шуыса. Валтӥсь ужпуммы вал та кырӟанмес калык азе поттыны, шуэ Павел. Возьматыны, удмурт кырӟан но пӧртэм луыны быгатэ. Озьы ке но, пиослэн ӝож мылкыдзы шӧдӥське. Всё впереди. Шаркан, малпасько мон, всегда азьпалан луоз. Со сюрес усьтэ. Пиос асьсэлэсь но янгышсэс пусъё. Конкурс азьын кырӟанзэс нимысьтыз студиын гожтыса дасяно вал, дыр ӧз тырмы. Соин телевизор пыр асьсэлэн кырӟамзы уродгес чузъяськиз. Телевизор азьын пукса, со сыӵе кырӟанэз шуг валан. Залын пукиськод ке, соку кызьы ке но лякытгес, а мар шуод. А голосование телевизор пыр мынӥз, соин ик, соин шуыса мон малпасько. Ӝоген пиос доры вуозы Элькун циркын тулыс ортчоно фестивале билетъёс. Ӵапак сыӵе кузьымъёсын пусйизы кыкетӥ инты утисьёсты. Светлана Конникова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.